In Jurassic World Dominion, the park is gone and dinosaurs are everywhere. Owen, Claire, and Maisie are living off the grid. Luke ha tenido un bebé, es imposible. Quieta. Eres igualita a tu madre. Le prometí a tu madre llevarte de vuelta. Jurassic World Dominion gave us the opportunity to take the franchise to new and different places. Podría reparar un terrible error que he cometido. ¿Vienes o no? Les aviso de que todo el mundo está emocionado con su visita. Ustedes son una auténtica leyenda aquí. Our storylines intersect. We get to reacquaint with old friends and get to know new friends. It feels like this is the closing of a chapter. ¿Te vas a jugar la vida por gente que no conoces? ¿Quieres hacer preguntas o que os lleve? I thought it was a fantastic idea to bring these two worlds together. Prometí que la llevaríamos a casa. ¿Se lo prometiste a un dinosaurio? Sí. ¿Por qué? Jurassic World Dominion is the culmination of the franchise. We give you something that you want but do not expect. No puede ser verdad. I've never seen action like this ever. The most scary and awesome dinosaurs you've ever seen. ¿Qué es eso?